Amai umpinak ah Jesuh thisen ih thianhlimtermi na si. Nitin Manna, 2021, January ni 4, tlawngkai ni khat. Sikhalsehla amah cu tleunak sungih a um vekin kannih khal tleunak sungih kan um ahcun pakhat le pakhat pawlkom awknak kan nei ih a Fapa Jesuh ih thisen in kan sualnak hmuahhmuah a tlengfai a si. Kuat 1 Johan bung 1 cang 7. Tuni ah Satan in na thluak khuaruahnak sungah nang cu Pathian hnenah na thleng thei lo ding, ziangahtile Baibal na siar lo, kawhhran hna na ṭuan lo ruangah, asilole sualnak na tuah ruangah tin na thlim ah dim tein a lo sim thei men. Satan cun Pathian naih dingah na thianhlim lo, na tling lo a lo ti ringring ding. Asinain thutak cu ziangmi na tuah ih ziangtin na ruat timi ah si loin Jesuh Khrih thisen in na sualnak hmuahhmuah a lo kholhfai ṭheh zo timi ah a si sawn. Greek ih nganmi Baibal ah thianhlimter timi cu voikhat zumtu na si hnu ahcun Jesuh thisen in na sual hmuahhmuah ihsin a lo thianhlimter zo timi a sim duh. Curuangah Jesuh ih thianhlimternak sungah hahdam tein na cawl thei. Thianhlimter ringringmi na si ruangah tleunak sungah na um ringring thei. Baibal in mawh in phurhtu Satan cu tuufano thisen in kan neh thei a si, a ti. Thuphuan bung 12 cang 10 ihsin cang 11. Sualnak na tuah pang asile nangmah le nangmah kha Jesuh thisen ih thianhlimter zomi ka si, tin sim awk awla na zumnak cu thisen sungah bun in Pathian thawn nungtlang ringring aw. Satan in a lo neh thei lo ding. Khristian hrekkhat cu mawhphurh le nenne an tuar, ziangahtile an sualnak an ruat sal ringring ruangah. Jesuh ih thisen in a kholhfai thluh zo nain a liamcia caan ih an sual palh ruangah misual ka si, tiah an ruat aw ringring. Duhdawtmi kumkhua daih Khrih thisen in kumkhua tleunak le a cem thei lomi tingfelnak a lo pek. A famkimmi thisen raithawinak cu na ṭulmi umsun a si. Jesuh ih thisen sungah a tlaitluan ngaihdam kan si ringring timi thutak theihnak sungah colh hahdam in kan um thei.